Przyszły do mnie w dniu zwycięstwa, a dowiedziono mi niezbicie, że wiedzą przewyższają zwykłych śmiertelników. Płonąłem z ochoty, by je dalej wypytać, one jednak rozpłynęły się w powietrzu i zniknęły. Kiedy tak stałem osłupiały, przybyli posłowie od króla, witając mi imieniem Tana Kawdoru. Tym właśnie mianem powitały mnie owe siostry wieszcze, czas co nadejdzie wskazując słowami: witaj, przyszły królu. Pomyślałem, że dobrze tym będzie z tobą się podzielić w sprawach wielkich, najdroższa moja towarzyszko, byś nie straciła okazji do radości na myśli, jak wielkie rzeczy są ci przyrzeczone. Ukryj to w głębi serca i bądź zdrowa. Takie podszepty sił nadprzyrodzonych złe być nie mogą i dobre nie mogą. Jeśli złe, skąd ten triumfu zadatek? Prawdą spłacony. Jam jest Tan Kawdoru. Jeżeli dobre, czemu im ulegam? Czemu od strasznych wizji włos się jeży i w żebra tłucze serce nieugięte? Wbrew swej naturze? Groza rzeczywista z wyobrażoną równać się nie może. Myśl, gdzie morderstwo wciąż jest urojeniem, tak we mnie burzy wszelki ład człowieczy, że mnie domysły mgliste osaczyły, jakby istniało tylko to, co nie jest. Los chce, bym władał. Niech mnie zrobi królem. Palcem nie kiwnę. Co ma być, to będzie. Burze z pogodą czas równa w swym pędzie. Glamisem jesteś i Kawdorem. Będziesz czym obiecano. Choć drżę, że ci w żyłach płynie człowiecze mleko poczciwości, co wzbrania rzecz przyspieszyć. Chcesz być wielki i nie brak ci ambicji, lecz nieprawość jej nie wspomaga. Chciałbyś zajść wysoko, a rąk nie splamić, niby nie szachrować, a cudze zgarnąć. Chciałbyś mieć, Glamisie, to, co ci krzyczy, by mieć to, zrób tamto. Lecz bardziej teraz boisz się to zrobić, niż pożałujesz potem, żeś to zrobił. Śpiesz tu, mój zapał wleje ci do ucha. Walecznym słowem z głowy ci wybije to, co ją dzieli od złotej obręczy, którą, jak widać, los i wyższe moce już cię uwieńczyć pragną. Co przynosisz? Król tu przybywa na noc. Oszalałeś? Twój pan jest przy nim. Gdyby tak być miało, już by nam przesłał konieczne rozkazy. Wybacz, to prawda. Nasz pan tu przybywa. Pewien pachołek wyprzedził go w drodze, a ledwo zdołał wiadomość wykrztusić. Tak był zdyszany. Niechże się nim zajmą, bo przyniósł ważną wieść. Nawet kruk ochrypł, kracząc o wejściu złowieszczym Dunkana w moje siedlisko.
Przybywajcie, duchy myśli drapieżnych. Weźcie mi płeć moją, od czubka głowy do stóp. Wlejcie we mnie mdłe okrucieństwo. Niech ma krew stężeje. Postawcie tamy mojemu sumieniu. Niech żaden odruch oględnej natury nie wstrząśnie złym zamiarem, nie odgrodzi myśli od czynu. Stąpcie w piersi moje, by mleko zmienić w żółć, krwawi posłańcy. Gdziekolwiek w swoim niewidzialnym kształcie knujecie czyny przeciwne naturze. Śpiesz, gęsta nocy w płaszczu z dymów piekła, by nóż nie widział ran, które zadaje. A zza kotary nie wyjrzało niebo, krzycząc stój. Wielki Glamis, mężny Kawdor, wyższy nad obu w przyszłych powitaniach. Twój list mnie wyniósł nad obecną chwilę, głuchą i ślepą, a przyszłość jak żywa stoi przede mną. Ukochana Duncan będzie tu dziś wieczorem. A wyjedzie? Chciał ruszyć jutro, rano. Przenigdy. Słońce nie ujrzy tego jutra. Twarz twoja, Tanie, to księga, skąd każdy dziwną wyczyta treść. By świat oszukać, weź odeń rysy. No i życzliwość wokół w dłoni i w mowie. Bądź jak kwiat niewinny, gdzie wąż się czai. Ten, co tu przybywa, musi być godnie przyjęty. Mnie zostaw wielkie zadania nadchodzącej nocy, które dniom przyszłym i nocą wykradną dla nas majestat i moc samowładną. Później pomówimy. Nie skrywaj spojrzenia. Nieufność budzi ten, co twarz odmienia. Resztę pozostaw mnie. To się mogło stać. I na tym koniec. Niechby się szybko stało. Gdyby zbrodnia mogła spętać swój skutek, ścisnąć w garści jego kres i mój triumf. Gdyby tutaj sztych mógł być wszystkim i końcem wszystkiego. Tutaj osiadły na doczesnych piaskach wzgardziłbym życiem wiecznym. Lecz w tych sprawach tutaj sądzić nas będą. Świat pamięta te krwawe lekcje, jak dobry czeladnik, by nim dręczyć mistrza. Sprawiedliwość każe do naszych ust zawrócić kielich przez nas zatruty. Ufa mi dwojako. Po pierwsze, wspólna krew i lenne śluby wspólnie wzbraniają czynu, a po drugie, gościnność każe zamknąć drzwi przed zbrodnią, nie samemu nóż ostrzyć. Nadto Duncan sprawował urząd
tak nieskazitelnie, tak dobrotliwie, że jego przymioty będą opiewać go jak chór anielski, jego zgładzenie gromiąc wielkim głosem, a litość, nagie, dzieciątko niewinne osiodła burzę, albo jak cherubin na niewidzialnym powietrznym rumaku dmuchnie po oczach świata grozą czynu, aż wiatr we łzach utonie. Gdzie ostroga, co by mój zamiar spięła do galopu? Tylko ambicja wierzga, a nie spojrzy, w co wpadnie, zanim skoczy. Co nowego? Kończy jeść. Czemu wstałeś i wyszedłeś? Czy pytał o mnie? Chyba wiesz, że pytał. Już nie wracajmy więcej do tej sprawy. Nie szczędzi mi zaszczytów. Złotą sławę zyskałem sobie w oczach wielu ludzi. Będę ją zatem nosić w pełnym blasku. Nie deptać. Czy się spiła ta nadzieja, w którą się ubrał? Teraz się przespała? Wstaje i patrzy zielona i blada na swe wybryki? Odtąd twoją miłość tak będę sądzić. Boisz się dorównać męstwem i czynem swojemu pragnieniu? Jak chcesz osiągnąć to, w czym sam uznajesz ozdobę życia, godząc się być tchórzem we własnych oczach? Milcz, już dosyć tego. Stać mnie na wszystko, co godne człowieka. Nie jest człowiekiem, kogo stać na więcej. Czy jakaś bestia zamiar mi wyznała? Byłeś kimś, kiedy mi o nim mówiłeś. A gdy już będziesz kimś więcej niż jesteś, dopiero będziesz kimś. Gdy czas i miejsce ci nie sprzyjały, chciałeś brać je siłą. Teraz, gdy siłą pchają ci się w ręce, opadłeś z sił? Wiem, bo karmiłam sama, jak słodko kochać jest dziecko przy piersi, a jednak patrząc, jak się do mnie śmieje, wydarłabym mu sutek z ust bezzębnych i roztrzaskała główkę, gdybym kiedyś na to przysięgła. Jak ty. A co będzie, jak się nie uda? Nam ma się nie udać? Jeżeli napniesz cięciwe odwagi, to nam się uda. Kiedy Duncan zaśnie, jak go do tego ciężki dzień podróży niechybnie zmusi, jego dwóm służącym tak zmącę w głowie gorzałką i winem, że pamięć mózgu strażnica zwietrzeje i wyparuje. A z naczynia myśli będzie alembik. A gdy się rozpłyną w takim bydlęcym śnie, podobnym śmierci, co nam przeszkodzi z bezbronnym Duncanem zrobić, co chcemy, a potem obarczyć jego pijane ciury całą winą za nasze dzieło. Rodźmy samych synów. Z tak hartownego kruszcu tylko mężczyzn wolno wykuwać. A gdyby tych śpiochów, tych dwóch służących jego krwią umazać, używszy ich sztyletów, kto pomyśli, że to nie oni? Nikt się nie odważy. Jeśli będziemy z bólu wyć do nieba po jego śmierci, Do dzieła! Napinam do tego czynu każdy nerw w mym ciele. Chodźmy świat okpić poczciwie i szczerze. Kłamstw skrytych w sercu twarz kłamliwa strzeże.
wzrok myli? Czy to nagi sztylet? Rękojeść sama w ręku się układa. Ha, nie schwytałem. Nic, a wciąż cię widzę. Fatalna zjawo. Czy cię można dotknąć wzrokiem, tylko nic więcej? Czy też jesteś sztyletem myśli, widmem, urojeniem, wytworem mózgu zrodzonym w malignie? Widzę wciąż twoje kształty, równie żywe, jak nóż, po który sięgam. Wskazujesz drogę, którą sam obrałem i podobnego chwytam się narzędzia. Czy inne zmysły szydzą z moich oczu? Czy im oddały władzę? Wciąż cię widzę. Krwią ociekają ostrze i rękojeść, choć przedtem krwi nie było. Wszystko mrzonki. Ten krwawy kierat oko bałamuci. Tam, gdzie pół świata zamarła natura. Wredne majaki szarpią snu aksamit. Sabat czarownic zanosi ofiary bladej Hekate, a mord wygłodniały, zbudzony wyciem wilka wartownika, co czas odmierza, sunie chyłkiem cichcem, jak upiór albo tarkwiniusz gwałciciel prosto do celu. Ziemio twarda, trwała, bądź głucha na me kroki, bo się boję, że twe kamienie krzykną, dokąd zmierzam, z należnej grozy odzierając chwilę. Ale on żyje, kiedy ja tu straszę. Żarczynów gaszą zimne słowa nasze. Jeszcze krok i skończone. Dzwon tak każe. Ty śpij, Dunkanie, bo to znak dla ciebie, że się obudzisz w piekle albo w niebie. Co ich upiło, to mnie pokrzepiło. Im ugasiło pragnienie, ja płonę. Cicho! To puszczyk. Złowrogi stróż nocy kwiczy dobranoc. On to robi teraz. Drzwi otwarte, spici służący chrapią, drwiąc z powinności. O, mój lek tak podziałał, że śmierć w nich idzie z naturą w zawody. Czy mają żyć, czy umrzeć? Co to? Kto tam? Wszystko przepadło. Pewnie się zbudzili. Zamiar nas zgubiania, czyn spełniony. Znalazł sztylety, bo je kładłam przy nich. Sama bym to zrobiła, gdyby śpiący ojca mi tak nie przypominał. Mężu, Zrobiłem to. Czy nie było słychać? słyszałam krzyk puszczyka, granie świerszczy.
Nic nie mówiłeś? Kiedy? Teraz. Schodząc. Tak. Cicho, kto śpi? Tam, w drugiej komnacie. Jego syn. Malcolm. O, żałosny widok. Niemądrze mówić tak żałosny widok. Ten się roześmiał przez sen, tamten krzyknął, mordują, aż się zbudzili. Ja stałem, słuchając, jak się modlą, czym się do snu kołysali. Śpią w jednej komnacie. Jeden rzekł zmiłuj się, a drugi amen. Jakby widzieli te katowskie ręce. W ich strach wsłuchany nie mogłem rzec amen, gdy zawołali zmiłuj się nad nami. Daj sobie spokój. Dlaczego amen nie mogłem wykrztusić? Choć zmiłowania tak mi było trzeba. Amen uwięzło mi w gardle. Do tych czynów wracać nie wolno, bo oszalejemy. Jakby głos jakiś krzyknął, już nie zaśniesz. Macbeth morduje sen. Niewinny sen. Zdolny rozplątać trosk zwikłaną przędzę. Kąpiel strudzonych. Śmierć naszą powszednią. Balsam steranych głów najpożywniejsze. Danie stołu natury. Co ty mówisz? Krzyczał na cały dom, nie zaśniesz więcej. Glamis sen zamordował, a więc Kawdor nie zmruży oka. Macbeth już nie zaśnie. I któż to krzyczał tak? Mój dzielny Tanie, swą moc szlachetną dławisz wytworami chorego mózgu. Idź, poszukaj wody. Zmyj wreszcie z ręki plugawe świadectwo. Po co przyniosłeś stamtąd te sztylety? Tam muszą leżeć. Odnieś je. Wysmaruj krwią śpiące sługi. Ja już tam nie wrócę. Boję się myśleć o tym, co zrobiłem. Spojrzeć się nie odważę. Niedołęga, daj mi te sztylety. Śpiący i umarli to jak obrazki. Niech się dzieci boją malowanego diabła. Jeśli krwawi, takim pozłocę twarze, że w nich każdy pozna złoczyńców. Kto tam tak kołacze? Co mi jest? Każdy hałas mnie przeraża. Co to za ręce? Oczy mi wypalą. Czy wielki Neptun dość ma oceanów, by mi z ręki zmyć krew? Prędzej ta ręka zmąci purpurą wszystkie morza świata, zielone czyniąc czerwonymi. Mam ręce podobne twoim. Choć wstyd by mi było mieć równie blade serce. Ktoś kołacze do południowych wrót. Chodźmy do siebie. Troszeczkę wody zmyje z nas to dzieło. Cóż prostszego wówczas, choć hart ducha jednak cię zawiódł. Ciągle ktoś kołacze. Włóż nocne szaty. Nie może wyjść na jaw, żeśmy nie spali. Żałośnie wyglądasz tak pogrążony w myślach. Odkąd swój czyn poznałem, chciałbym nie znać siebie. Obyś Duncana tym gwałtem obudził!
przez 70 lat, które pamiętam, widziałem wiele przedziwnych wypadków, chwil pełnych grozy, lecz ta noc straszliwa zamienia je w żart. To niebo ani chybi ludzkim uczynkiem wzburzone wygraża scenie splamionej krwią. Dzień na zegarze, a noc chce zdławić wędrującą żagiew. Noc zwyciężyła, czy też dzień zhańbiony pogrzebał w mroku oblicze tej ziemi w porze słonecznych pieszczot? Wbrew naturze. Jak czyn spełniony wczoraj. W zeszły wtorek sokół, co wzbił się w niebo wielkim kołem, przez zwykłą sowę zadziobany zginął. Konie Duncana, rzecz pewna, choć dziwna, piękne i rącze, chluba swojej rasy, zdziczały nagle. Stajnie stratowały i zbiegły, wojnę wydając ludzkości. Słyszałem, że się teraz żerą nawzajem. Synowie króla, Donalbain i Malcolm, zbiegli, więc na nich spadło podejrzenie. A Macbeth, prędko obwołany królem, zdążył już wrócić ze Scone z koronacji. Nie powiesz, że to ja! Kto z was to zrobił? Jak śmiesz tak ku mnie trząść skrwawioną grzywą? To przecież tylko obraz twego strachu, jak nóż z powietrza, który cię podobno wiódł do Duncana. Te drgawki, wybryki małpują strach prawdziwy, a przystoją bajkom niewieścim zimą przy kominku od babki zasłyszanym. Wstydziłbyś się. Przestań robić te miny. Patrzysz w końcu na zwykłe krzesło. Ale popatrz, popatrz! Przyjrzyj się sama. I co powiesz na to? Co mi tam umiesz kiwać łbem, to przemów! Jeśli nam zaczną groby i kostnice żygać trupami, zrobimy grobowce z sępich żołądków. Szał cię z męstwa odarł? Krew przelewano tutaj już przed laty, nim obyczajów nie zmiękczyło prawo. I później, prawda, bywały morderstwa, o których wspomnieć strach. Lecz w owych czasach, kiedy mózg trysnął, to człowiek umierał. I na tym koniec. A dziś trupy wstają w koronie z morderstw 20 na głowie. Mówią, że żąda krwi, że krew krwi żąda. Bywa, że kamień chodzi, drzewo gada. Wróżbici wprawni w znakach potajemnych ze sroki, wrony, kawki dobywają krwawe ludzkie sekrety. Czy świt blisko? Noc się prawuje z rankiem o pierwszeństwo. Po co ją wkładać, jeśli jej nie sposób nosić bezpiecznie? W krwawe grzęzawisko tak już zabrnąłem, że nie będzie wcale łatwiej zawrócić, niż brnąć jeszcze dalej. Dziwne sny, głowa wnet powierzy dłoni. Muszę je spełnić, nim pomyślę o nich. Brak ci snu,
ulgi wszystkiego, co żyje. Do łóżka. To czym sam się bałamucę, to strach uczniaka, niewprawnego w sztuce. Młodzi jesteśmy jeszcze w tym rzemiośle. A rano pójdę znów do wieszczych sióstr. Niech mi powiedzą więcej. Kciuk mnie swędzi. Wniosek z tego, że coś idzie szkaradnego. Puśćcie zamki. Kto u klamki? Tu się chowacie, czarne wiedźmy nocne. Co tam robicie? Bezimienne dzieło. Na waszą wiedzę tajemną zaklinam. Skądkolwiek płynie, dajcie mi odpowiedź. Choćbyście miały wiatr spuściwszy z cugli, burzyć kościoły, spienionym żywiołem strzaskać i wszystkie pochłonąć okręty, drzewa wyrywać, targać łan pszenicy, na głowy władców zwalać zamków wieże, chylić pałaców i piramid czoła po fundamenty. Choćby runął spichlerz ziaren natury, a demon zagłady udławił się z przesytu, odpowiedzcie, gdy spytam. Przemów. Pytaj. Odpowiemy. Czy wolisz słuchać nas, czy władców naszych? Każcie im przybyć, niechże ich zobaczę. Krew maciory wlej, co zjadła swoich 9 prosiąt. Sadła, co z mordercy zwłok wyciekło w płomień rzuć. Czyś raj, czy piekło? Przyjdź i mów, co cię przywlekło. Macbecie? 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 Słuchałbym ciebie nawet trojgiem uszu. Możesz być krwawy, stanowczy, zuchwały. Wśród mężów, których rodziła kobieta, żaden nie zdoła powalić Macbeta. Nikt nie zwycięży go, póki nie stanie las Birnam u stóp. Wierz na Dunsynanie i szturm przypuści. To się nie wydarzy. Jak się werbuje las, kto drzewom każe powstać z korzeni? Słodycz lejesz w uszy. Trupy nie wstaną, aż się Birnam ruszy. Macbeth żyć będzie, patrząc na świat z góry, nim dług swój wobec czasu i natury spłaci swym tchnieniem ostatnim. Od dzisiaj syn pierworodny serca wnet się stanie mego ramienia pierworodnym synem. By myśl uwieńczyć, obrócę ją w dzieło. Wszystko, co jeszcze krople krwi ma w żyłach, na miecz. Przechwałki są dla głupich ludzi. Ja czyn wypełnię, nim go myśl ostudzi.
odkąd jego królewska mość wyruszył w pole, widziałam ją nieraz, jak wstaje z łóżka, narzuca nocne okrycie, otwiera szkatułę, wyciąga papier, składa, pisze coś, czyta, potem pieczętuje i wraca do łóżka. A wszystko to robi pogrążona we śnie. Mówiła przy tym różne rzeczy, ale nie chcę tego powtarzać, póki nie mam świadka. I ręce pociera za każdym razem, jakby je myła. Widziałam sama, jak to robiła przez cały kwadrans. Czuwam tak od 2 nocy, ale nic jej słów dotąd nie potwierdza. Byłby to znak wielkich zaburzeń w cielesnej naturze, by tak korzystać z dobrodziejstwa snu, zarazem czyniąc wszystko jak na jawie. Skąd wzięła te świece? A i światło ma zawsze stać przy jej łóżku, tak nam rozkazała. Oczy ma otwarte, tylko zmysły zamknięte. Tu jeszcze jedna plama. Zapiszę wszystko, żeby mnie potem pamięć nie zawiodła. Idź sobie. Plamo przeklęta. Idź sobie. Powiadam. Pierwsza, druga. Najwyższy czas zrobić to wreszcie. Ciemno, jak w piekle. A fe, mój panie, wstyd. Żołnierz a tak się boi? Co nas obchodzi, czy ktoś się o tym dowie? Władca się przed nikim nie musi tłumaczyć. A jednak, kto by pomyślał, że tyle krwi zostało w tym starym człowieku? O Boże. Co to ma znaczyć? Czy tych rąk domyć nie sposób? Dosyć tego, mój panie, już dosyć. Tak się trzęsiesz ze strachu, że wszystko popsujesz. Wciąż cuchnie krwią. Taka mała rączka. Nie dość wszystkich pachnideł Arabii, by ją nasycić słodyczą. Ta choroba przekracza arkana mojej sztuki. Znam jednak wielu takich, co chodzili przez sen, a potem bogobojnie umierali w łóżku. Umyj ręce. Włóż nocną koszulę. Przestań być taki blady. Przecież ci już mówiłam. Wszyscy leżą pod ziemią i z grobu nie wstaną. Do łóżka. Spać. Ktoś się dobija do bramy. Chodź, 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 chodź. Daj rękę. Co się stało, to się nie odstanie. Do łóżka. Do łóżka. Spać. Księdza niech do niej wezwą, nie lekarza. Jak tam królowa? Gadaj. Nie jest chora, dręczą ją tylko natrętne koszmary, nie dając zasnąć. To ją wylecz z tego. Czy chorych myśli uzdrowić nie umiesz? Smutki wrośnięte w pamięć wykarczować, wymazać trwogę, co się w mózg wpisała. Podaj jej jakiś kordiał zapomnienia, co pierś uwolni od groźnych substancji, które jej dławią serce. Pacjent musi sam sobie takie coś zaaplikować. Więc psu na budę twoja medycyna.
Tymczasem wszyscy panowie uciekli. Słuchaj, doktorze, gdybyś tak przebadał mocz mego państwa, co mu jest, wyszukał, by mu przywrócić krzepkie końskie zdrowie, to bym ci klaskał, aż ręce omdleją. Senes, rabarbar daj na przeczyszczenie i spędź Anglików. Czy o nich słyszałeś? Tak, to i owo z królewskich rozkazów. Śmierć mi nie straszna, ni zguba, aż stanie las Birnam u stóp. Wiesz na Dunsynanie. Jak już raz czmychnę zwierz na Dunsynanie, więcej tu moja noga nie postanie. Szejton! A, jesteś. Czego, durniu mleczny? Skąd wytrzasnąłeś to gęsie oblicze? 10 000. Gęsi? Nie, żołnierzy. Poszczyp się w gębę, strach ci się zrumieni. Boś jak Lelia zbladł, żołnierze błaźnie. Bodajżeś zdechł, pysk masz jak prześcieradło, innych wystraszyć. Żołnierze, serwatko. Angielskie siły do usług. Niech cię diabli. Nie mogę znieść, gdy widzę po tym sztychu. Siądę bezpiecznie lub wylecę z siodła. Dość długo, że u schyłku me życie zwiędło i żółtym liściem się pokryło. A cóż starości winno towarzyszyć? Cześć, posłuszeństwo, miłość, tłum przyjaciół. Nie, to nie dla mnie. W zamian za to klątwy, ciche a szczere i wiatr pustych hołdów, któremu serce oprzeć by się chciało, lecz nie śmie. Co tam? Jeszcze jakieś wieści? Jak dotąd wszystko się potwierdza, panie. Aż mi odrąbią mięso z kości, będę walczyć. Daj zbroję. Jeszcze niepotrzebna. Włożę ją, włożę. Ty konnych roześlij, okolice przetrząsnąć. Kto strach sieje, tego powiesić. Daj mi moją zbroję. Załóż mi zbroję. Daj włócznie, ślij konnych. Ten las przed nami. Tak. To las birnamski. Niech każdy żołnierz zetnie sobie gałąź i niesie ją przed sobą. Tak skryjemy naszą liczebność i w błąd wprowadzimy ich wywiadowców. Oto przyszła chwila, która każdemu z nas twardo odmierzy, co winien, a co jemu się należy. Chwiejne nadzieje, wszędzie myśl zawiła, lecz pewny wyrok, niech feruje siła! By to rozstrzygnąć, naprzód. Sztandary nasze wywiesić na murach.
Zewsząd krzyk, idą! Nasz zamek potężny, drwi z oblężenia. Niech tam leżą sobie, aż ich do nogi wytną głód i febra. Gdybyśmy mieli tych, co do nich poszli, to uderzylibyśmy na nich śmiało i w pył roznieśli. A to co za hałas? Kobiety krzyczą, najjaśniejszy panie. Ledwo pamiętam już, jak strach smakuje. Był czas, że zmysły zmroziłyby mi taki krzyk w środku nocy, gdy włos mi się jeżył i drżał od pełnych grozy opowieści. Jak żywy, dziś mi groza spowszedniała. Tak się z nią zżyłem w mych krwiożerczych myślach, że nie przerazi mnie nic. Czemu krzyczą? Królowa, panie, umarła. Powinna była umrzeć kiedy indziej. W czasach stosownych dla takiego słowa. Do jutra i do jutra i do jutra. Dzień za dniem, noga za nogą powłóczy po księgi czasu ostatnią sylabę. A każde wczoraj oświetla półgłówką drogę do piachu. Zdmuchnij ten ogarek. Życie to cień kulawy, aktorzyna, co przez godzinę szasta się po scenie, aż za nie mówi. Opowieść idioty poczęta w szale, wywrzeszczana w gniewie, a sensu w niej za grosz. Króluj, panie, muszę ci opowiedzieć, co widziałem, ale sam nie wiem jak. Mów po kolei. Kiedy na wzgórzu sprawowałem wartę, spojrzałem w stronę Birnam i przysięgam, że las się zaczął ruszać. Łżesz, łajdaku! Jeżeli kłamie, niech nie ujdę kary. Widać stąd na 3 mile, jak się rusza. Powiadam, las tu idzie. Jeśli kłamiesz, na pierwszym drzewie będziesz żywcem wisiał, aż cię wysuszy głód. Jeśli to prawda, uczyń ze mną, co chcesz, już nie dbam o nic. Powściągam wolę. Zdjęło ją zwątpienie w przewrotne słowa, co tak łżą prawdziwie. Nic ci nie grozi, aż las Birnam przyjdzie do Dunsynanu. I oto las idzie do Dunsynanu. Bierzcie broni w pole. Jeśli nam tamto przed oczami stanie, na nic ucieczka i próżne gadanie. Dosyć mam słońca. Mierzić mnie zaczyna. Świat, czas najwyższy, aby legł w ruinach. Uderzcie w dzwony! Wichrze, wij, giń, świecie! Jak już umierać, to w zbroi na grzbiecie. Nie mam jak uciec. Do pala przykuty. Lecz jak niedźwiedź przeciw psom obronie. Po co mi ginąć od własnego miecza, jak rzymski dureń? Póki widzę żywych
Ich lepiej siekać. Tu, kundlu piekielny. Magdów, o, ciebie napotkać nie chciałem, lecz odejdź raczej. Ciąży mi na duszy dosyć krwi twojej. Nie mam słów dla ciebie, łotrze krwiożerczy. I głosu mi szkoda. Posłuchaj miecza. Trudzisz się daremnie. Łatwiej z powietrza mieczem kształt wystrugasz, niż mnie utoczysz krwi. Spuść swoją klingę na jakiś słabszy szyszak. Moim życiem włada czar, kogo rodziła kobieta. Nic tu nie zdziała. Zwiodły cię twe czary. Anioł, któremu służysz, niech ci powie, jak się rodził Magdów. Jak go przedwcześnie z łona matki wypruto. Przeklęty język, który takim słowem męstwa najlepszą część wypłoszył ze mnie. Głupi, kto wierzy przewrotnym kuglarzom, gdy plotą mętne treści, dotrzymując obietnic danych uszom, łamią słowo dane nadziei. Nie chcę bić się z tobą. A więc się poddaj, tchórzu, i żyj, niech świat ma z ciebie widowisko. Zrobimy portret rzadkiego potwora i wywiesimy na słupie z napisem Tyran na pokaz. Poddać się nie myślę. Żeby proch lizać przed młodym Malcolmem, słuchając przekleństw nikczemnej hołoty? Choć Birnam przyszedł do wież Dunsynanu i choć kobieta cię nie urodziła, zagram ostatni raz. Ciało osłaniam tarczą, Magdufie. Raźno, składaj ciosy! Przeklęty pierwszy, kto zawoła dosyć. Chwała ci, królu, bo dziś jesteś królem. Oto przeklęty czerep zdrajcy. Wolność wraca. Stanął przy tobie, panie, kwiat królestwa, a każdy w myśli ten sam hołd powtarza. Niech Bóg zbawi Malcolma.